Lapeny oa ka of attend Pong Dwongo meeting. Ambassador dong ogamo ni diro me me kubo dano weng. But lapeny moni ma gene be Maktunu Brian Cvo TV ocoyo i gine i messages kany in our messaging gin in the messaging app en tye ka penyo bene ni guideline ango ma tye pi media participation i meeting me pong dwong. Atamo lapeny lapeny aryo egi ni Pien kit ma wun wuwinyo kwede ni the theme me meeting me pong dwongo tye ni dyere ki ribbe pi lar paco. So an dong lagam abedo kuman ni Brian kita in itye ki TV itye CEO me Acholi Pro Evo TV itye in the communication field, in idyere inen jo ma tye i diaspora wek gi onen gi participating bene i meeting me pong dwong. Tim ki tami pien the gina theme wa wacci kati woko ka pe in. So mitte in dong ibin iribbe kedwa iminiwa tam ni gitim nining. Wan weng wa tic tye ma wacako tic i lok me doro paco eni nongo atye ka tic bot jo me GIZ. Tek cawa ma anongo manok aweko tic atiyo tic adyere me timo tic eni. Moo ma atiyo kwede cawa ni weng meno weng a ki i jeba ma mega pien meno dyere ma mega pi konyo doro paco. So gin a wan weng myero watim eno we contribute the little we have to make this a success. Email ma pire tek ma wuromo kubbe kedwa ene tye kuman, doropaco 2023 at gmail dot com. Anwoyo, doropaco, D-O-R-O, paco, P-A-C-O, 2023 at gmail dot com.